Ja, so, hat eich die Werbepause gfallen? Mir überhaupt net. Mir gar net. Das is ja Zeit verstrichen, ja, leck mich am Arsch. So, mir wollten hinter die Tür schauen. Haben mir den Schlüssel dabei? Wie schaut's aus? Okay, ich werde hier warten. Alles klar. Du wartst en Scheißdreck. So. Das war gut. Das war gut. Aber lauter Sechene. Das war's. Jetzt haben mir aber aa so en ähnlichen. Du Vollidiot! Ja genau, du machst die Tür auf und alle kommen raus und dann sind wir wieder weg, oder was? Ja, leck, Alter. Ja, und dann abhauen. Das sind die Guten. Dir scheiß ich ja noch auf den Schreibtisch heut, wenn ich mit das alles fertig hab. Wenn ich mal kurz Welt retten, dann scheiß ich dir auf den Schreibtisch. Aber mit Breckle, dann Salzstangle, alles. So, was ist denn da hinten eigentlich? Schaut eklig aus, will anlangen. Nein, ich weiß net natürlich, was das ist. Ja, wie kann man das erklären? Das sind so Aliens? Nein, die kann man schmeißen und die gängen dann auf Gegner. Aber muss man aufpassen, wenn kein Gegner in der Nähe ist, dann gängen se auf einen selber. Also, bringen jetzt semi-optimal was, aber ja, es schadet net, wenn man's dabei hat. Gut. Und du? Alles klar, ab durch die Mitte. Ja, du Vollidiot, Alter. Oh. Hat dich so gscheppert. Hallo? Mei, da schickst die Guten und dann werden se aa bloß über den Haufen ballert. Ah ja, das war der. Okay. Wo müssen wir denn jetzt noch? Ah ja, von da sind wir gekommen. Mei, das Kurzzeitgedächtnis, das kannst du in der Pfeife rauchen. So, da. Und da ist doch schon wieder irgendwas faul. Moment. Geh mal da noch. Geh mal da noch und lang mal den Laser hin. Da. Gut. Ich weiß net! Ich weiß net! Oh, leck. Oh, du Scheiße! Geh mal schnell zu dem hin. Oh, jetzt ist die Tür auch noch zugegangen. Ah! Schicken wir mal solche Teufel hinter. Hui, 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 hui. Ah, die kümmern sich jetzt quasi um den. Moment, kann man da zuschauen? Oh, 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 oh! Ach du Scheiße. Oh, die zerreißt. Wahnsinn. Das ist kein schöner Tod. Da ist er. Ich hab die gesehen. Ah, die brauchen, glaub ich, ziemlich viel Schuss. Wenn mich net alles täuscht. Da. Zack. Ist der schon hin? Mei, die Armbrust. Die Armbrust ist halt ein Teufel. Das ist ein Teufel, so. Ich hab aber nimmer viel. Oh, ein paar Batterien hätten wir da. Wo sind jetzt die rausgekommen? Oh, explosiv, das schaut nicht gut aus. Hallo? Hast du jetzt so lange in dem Eck gewartet, oder was? Hä? Oh je, oh je, oh je. Was ist denn das schon wieder für ein Gegner? Ich bin überfordert. Ich bin komplett überfordert. Das ist so viel Wege und so viel Gäng und Zeich und Wor. Uah, da krieg ich ja gleich Gänsehaut. Oh. Ja, ihr macht sie schon, ihr zwei. In der Zeit können wir mal schauen. Was haben wir da noch alles? Wir haben nimmer viel Munition, verdammt. Wer hat denn von euch überlebt? Nee. Wisst ihr, da rettet man denen Deppen das Leben und was kriegt man dafür? Nix. Kalte Schulter. Das sind Sauköpf. So, also, das ist jetzt auch noch ein bissel vag in Erinnerung, das ist jetzt auch wieder so eine Art Rätsel. Moment, also, wir drücken einen Knopf und da ist ein Laser. Wo geht der Laser hin? Da oben sind Spiegel und wir müssen jetzt quasi dem Laser hinterher, ohne dass wir in irgendeinen Scheißdreck reinlaufen. Finger weg, das ist ein Prototyp. Was ist jetzt passiert? Hat die Tendenz zu überladen. Was soll das heißen? Was ist da überladen genau? Jetzt kurz einmal die grobe Variante. Oh! Vielleicht lassen wir's doch nicht. Was ist jetzt da genau kaputt gegangen? Hab ich jetzt irgendwas ausgelesen, was falsch war? Hallo? Kommt jetzt der da raus? Get to the chopper! Putz! So, wart amal, wo war jetzt da genau was kaputt? Oh, oh. Headshot. Oh, wir haben die Schrotflinten wieder. Shotgun Gerhard ist wieder komplett. Zack! Zack! Mei, ist das eine Maschine. Okay, wir machen den Laser an. Ich weiß jetzt auch nicht. Aber ich glaub, wir müssen drei Laser anmachen. Oder irgendwie so. Da ist ein Laser, normal. Ich tät jetzt erscht einmal da speichern. Genau. Oh, wir haben Munition für eine neue Waffe. Haha. Aber die sehen wir gleich. Die sehen wir gleich. Zuerst einmal noch ein bissel ums Materielle kümmern. Ist der Laser jetzt da schon drin? Hat das jetzt schon hingehaut? Na, da wollen wir noch was anmachen. Okay, jetzt haben wir drei Laser haben wir angemacht. Da hinten war was kaputt dann. Okay, die Dinger kann man nicht kaputt machen. Oh, oh. Da waren wieder Profis am Werk. Ah, ja. Zwei Leut haben ihr Leben lassen für unsere neue Waffe. Das ist ein, naja, Energiestrahl-Schießapparillo. Kurz Schießstrahlapparat. Das hat jetzt zwei Möglichkeiten. Ich zeig euch das einmal. Einmal Einzelschuss. Und das Coolere ist, da kann man so einen Auflader machen. Und dann macht's BATZ! Und der ist halt richtig aua. Also, der kann euch das Wochenende schon ganz schön vermiesen. So. Ja, Maschinengewehr ist gut. Haben wir da jetzt alle? Ich glaub, das schaut gut aus. Genau. Jetzt denkt man sich wahrscheinlich, wo geht's denn hin, wo geht's denn hin? Aber wenn man das ein bissel kennt, drückt man erst einmal den Knopf. Denkt sich, ah, okay, jetzt geht da ein Stahlplatten noch. Laser geht durch. Ja. Ist jetzt auch nichts Besonderes. Aber wir haben ja der Gerhard. Und wir dänen das Ding jetzt ein bissel manipulieren. Wir schieben jetzt nämlich da die Kisten hin. Und dann kann das Ding da nimmer nafahren. Und was glaubt jetzt ihr, was dann passiert? Zack! Und ein Loch in die Wand reingehaut. Ha, so einfach ist es. Hallo, jetzt kannst du wieder ausgehen. Dankeschön. Langsam runterlaufen. Sonst macht Aua. Hab ich jetzt gespeichert? Ja, irgendwie schon. Geht doch kaputt! Ich denk einmal, da ist nichts drin, oder? Ja, super. Die ganze Arbeit umsonst. Ah, servus! Ja, der Wissenschaftler, nicht nur irgendeiner, sondern der verdammte, weißt schon, Gerhard. Ja, das ist jetzt wahrscheinlich auch wieder so ein Nicht-Hiefallen-Rätsel, aber für was hat man das in das Labor reingebaut? So, also ich hab's jetzt irgendwie geschafft. Kann ich das ausschalten? Ich kann's also wieder einschalten. Sollen wir's machen? Ich weiß nicht. Na, seien wir mal nicht so bös, oder? Seien wir bös? Gehen Sie vor. Okay, halt mit. Ja, oh, einmal können wir's schon machen, oder? Ihr wisst genau, was ich vorhab. Und, hui! Lustig. Ja, wir haben ja noch ein paar. Kannst du mitkommen? Nein, willst nicht. Ah, ich glaub, das haben sie nämlich genau für den Zweck eingebaut, dass da drei hinstellen, weil die werden sich gedacht haben, es gibt so einen Depp, der macht das. Ja, und recht haben sie gehabt. Wir müssen wieder zurück. Kommt der? Jawohl. Und der macht uns jetzt hoffentlich die Tür auf zur Oberfläche, wenn ich nicht. Also hab ich aufgepasst? Nicht wirklich. Aber ich glaub schon. Kommst du? Hallo? Ja, aber kommst du bitte? Dankeschön. So. denk, des war richtig. Ui, ei, ei. Des hasch jetzt du awwer net gsiehn, oder? Net, dass mir jetzt die erschießen. Des wär natürlich jetzt ganz schlecht. Mache mer mal des Gerät auf. Bitteschön. Dankeschön. Ich glaab, ich hab's richtig gemacht. Ja, wird schon net so schlimm sei. Ja, danke, jetzt hasch mich eizweckt aa noch, du Sauhund! So. Willkommen draußen. Kein Empfangskomitee, natürlich. Naja, der hat aa schon schlimmere Zeiten gehabt, da is er! Selbstschussanlage. Ich benutz jetzt des Ding da einfach mal. Puh! So. Und der Loden is im Arsch. Kann ich des kaputt mache? Wieder. Des hat en Duscherer gemacht, hey. Immer saven, immer saven. Saven is so wichtig. Des is so scheiße wichtig. Was hammer jetzt da gekriegt? Net viel. Awwer des is immer blöd, wenn so e Passage kummt vorm Gatter mit Leben. Ah. Oberflächenspannung. Ja, toll. Da her doch schon wieder Soldaten. Da is doch schon einer. Und nein in Oberarm, oder? Au, des hat weh da. Da nochmal einer. Und nein, Unterarm. Au. Ja, ich glaab, des hab ich gut gemacht. Boah! Awwer des is doch gewiss net alles, oder? Speichern. Des is zu viel Leben auf en Haufe. Warum? Ja, deswegen. Da is e Kamera. Hui! Weg da! What? Ah. Ach, des kennt's jetzt hier net überlebt haben, oder, ihr Penner? Achtung. Ah, na, des kenn ich, glaab ich. Da is doch jetzt e, oh, nö. Get to the chopper! Ja, leck mich am Arsch! Ja, der hat größere Kanonen als wir. Oh, leck mich am Arsch. Der is awwer direkt neber seinem Schädel eingeschlagen. Hallo. Also von Ballistik habt's ihr noch nix gehört. Oh ja, doch. Ah! Ja, super, wie mach ich jetzt den da platt? Strahlenkanone. Easy. Alles easy. Alter Vater! Ah! Ja, des war richtig. Jetzt is ruhig. Mei, die ganze Bevölkerung oben ausgelöscht. Ha? Da langt's oa Gerhard. Manchmal hab ich Angst vor mir selber. Manchmal schaust in Spiegel und wow, selber. Und dann wisst Bescheid. Da is jetzt wieder bestimmt e Viech drin, oder? Auf alle is e Viech drin. Was is da? Kann ich da reingehen irgendwo? Turbinekontroll. Speichern und dann mal Turbine kontrollieren. Des is bestimmt da so. Oh, da is e Viech. Wart einmal, da kann man doch die Armbrust benutzen, die grad net funktioniert. Okay, okay, okay. Ja, da werden wir jetzt e bissel wahrscheinlich schnaufen müssen. Ja, O2 hammer, O2 hammer, hammer, ja, und durch. War das jetzt die richtige? Oh, es war die richtige! Mei. Leck mich, hammer fast e bissel en Harten gekriegt. Oh, speichern. Oh, ich find, Quick Save is zu geil. Es is zu geil. Da blinkt schon wieder irgendwas. Links oder rechts? Links. Ja, wurscht was. Oh, das is wieder e Hubschrauber. Das is net gut. Is da was? Oh. Naja, für 20 Batterien hammer gekriegt. Hoppala. Aber der sieht uns jetzt doch noch net, oder? Kann man uns jetzt da vorbeischleichen? Oh, grad noch die Kurve gekriegt. Ah, da is der Chopper. Chopper! Also normalerweis muss ma den doch. Wo is er, wo is er, wo is er, wo is er, wo is er?